Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno oping, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Reyna Victoria Anaoyo. Adda idi pagaryan, nga iturayan ti maysa a Reyna oping. Nauyong kan pagbutbutngan dagiti amin a tao nga agindag iti pagaryan na ni Reyna Victoria. Nga agraman anak na ani Prinsesa Elena katranggasan na. Akas iti maysa nga aldaw. Nagsakit ti bagbaki, dama. Nakitak ti panang saplit kan katiinam, Arena, Prinsesa Elena. Anyan aranggas na. Kayat kunti matay, dama. Ay, saan patga ka, Prinsesa? Saan ka amatay Sibot pimusay day ti amak nga ari. Awanan ti mangisakit kanyak. Iti kinaranggas ti nakareyna. Basit labanag, ngamrinanggasan na kan. Sinapsaplit na kan iti lalat para saplit na. Ala, dagasak ti sugat mo, Prinsesa Elena. Nawatam kadimot lang timbagakan ka, komandante. Wen madaydayaw Arena. Amin na saan nga kita diti buwis na. Dusaam. Wen madaydayaw Arena. Kasta ti may parbang kadagiti tao asaan nga agtungpal iti paganurutan ti palasyo. Ha! Anya langan ti kayat dagiti tao? Ti may ranranon? Madaydayaw Arena. Nunas ka nabasagam dagiti sukir. Aramidem. Iti kasta. Adda pagbut nganda. Matungpal, madaydayaw Arena. Dito'y tapay laang, puraw a kabalyo. Agi na natapay laang dito'y. Agarab kay tinalang to aruot. Ken agpaangin akmat dito'y. Presko ti angin dito'y. Nagmayat ti lumangab. Makapasalibukag itirig na. Umadani kami ni tipagarian ni Reyna Victoria. Makitak matlaangan ti ayatek a prinsesa. Bantaya manaimbag ni Prinsesa Elena, dama. Diyak kaya ta makalibas. Wan madaydayaw, Arena. Sigurado nga umay manan sarungkaran di agraraman na prinsipe. Ha! Diyak kayat na di a prinsipe nga iso ti mga saway ti anak ko. Madaydayaw, Arena. Saan nakaskan kwa na naggapoy ti mamirmirao tapagarian ti mga sawa laang iti anak ko. Diyak kaya tarumwari ti siledna. Maawatam, dama. Wan, madaydayaw, Arena. Ta iti kanito adi mo mabantayan. Sika ti dusaag. Nalawag. Pasaplitan ka kadagiti soldados. Wan, madaydayaw, Arena. Anya ti kasapula may sa a prinsipe. Kaya't ko makita ni Prinsesa Elena, soldado. Ngem sana mabalin. Bilin ti apo Reyna. Asaan kami nga agawat iti asino man asa nga ili ti prinsesa. Soldado, uray mabiit lang. Pangasim. Sana mabalin. Iso a pumanaw kalangan. Prinsipe Harold. Prinsesa Elena. Prinsipe Harold. Patgag a prinsesa. Kunak no saan ka na makita pa eh. Ay napatga ka, Prinsesa. Apay arimwar ka iti silad mo. Siyak ti madaksan iti daita. Isa kay nak iti kabalyom. Tapumanaw tan dito Prinsipe Harold. Agawaam. Intan Prinsipe Harold. Sige. Komandante, di kagdanag. Saan ang maamuan ti inak aray na daytoy? Ala, mapankan iti trabahom.
Kasapulan da ka dagiti agsansanay a soldados. Saan ka di? Sige, madaydayaw a prinsesa. Ganyan, mabiit kayo lang agsarita. Amangan no makita na kayo pa iti Apo Reyna. Dama, sumunod ka kada kami. Pumanaw tayon dito eh. Saan tayon nga agtaktak iti kanito? Nagpardas tay kabalyo alimapas dito kang runaan arwangan ti palasyo. Ni Prinsesa Elena tay may sana kasakay. Ha? Intaray sabot tin sa nga ili a prinsipe. Nas kinamaamuan ni Reyna Victoria dito. Awan serbiyo amin! Sige! Kamatan nyo ida! Kat isobleyo ditoy ni Prinsesa Elena! Patayan day dya dama! Kan tidursok a prinsipe! Ya! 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 Pardasan pa'y puraw! Sigurado akam kamatan na tayong dagiti soldados! Dama, kumpad ka na imbag! Wan, patga ka, prinsesa. Ya! Ya! Dito'y tipagnan tayo. Sigurado adi na tayo maabutan dito'y. Ya! Ya! Sige! Kamatan nyo ito! Ditay agsardeng aging ga ditay maabutan ito! Hindi tayo maabutan ito! Datayo ti dakas! Isara na imbag ti kang runaan ari daw to'y palasyo. Agbantay kayo na imbag. Tapnawan ti makastrek dito'y palasyo. Huwag mo na tayo, prinsipe! Sige, isa na tayo! Awanan ti pagdanagan tayo. Nakadanon tayo dito'y palasyo ni. Prinsipe Harold. Kasano itan, Prinsesa Elena? Tama. Ala, umay kayan. Sumurot kayo kanyak. Yamam mo kayo iti amak nga ari. Maragsakan na kamagamam mo kada kayo. Kasta kami mat madaydayaw nga ari. Iti daytoy nga narami nyo atalo. Sigurado arumaot ti pagarian nyo, Prinsesa Elena. Apo ari, pagkawanindak ko ma. Siyak tinangibaga ka ni Prinsipe Harold nga italaw na kami kanidama. Agsipot tadya kon makaanos iti sidong ti ina ka Reyna. Ranggas ti ina ka Reyna. Di kagdanag, Prinsesa Elena. Si tadaan kami amang salaknib kada kayo. Awan ang muyo! Apay adiyo na surutan tinagturong adda! Saan may daan naabutan, Apo Reyna? Nukas ta nga rod! Sa pulan nyo ti pagarian day dya, Prinsipe Harold! Katrautan nyo ida! Tano saan? Madaksan kayo kanyak! Wen, madaydayaw Reyna. Awan pa'y serbiyo, soldados! Anyan gayam ti kinaranggas ti inam aray na ken ka. Patgak a prinsesa. Naglamadag iti saplit iti bagim. Gapo tadyak imbabawi ti panagayat ko kan ka, Prinsipe Harold. Di nakakayata para kanyak. Prinsesa Elena. Kat gapo iti dayta, dinusanak. Anyan aranggas gayam ti inam. Prinsesa Elena. Kat agyamanak, ta inya dayo na kan kwa na. Gapo ta saan ako na makaanos. Kay kayat kon ti matay. Ngam titong palbiag ang makadinak ti ranggas nga inak. Manaw amin a soldados dito'y palasyo kakadwa. Mapandaraotan ti may sa palasyo. Kat ita, gundaway tayo mutin a pumanaw. Pumanaw tayon iti daytoy alugar. Gapo tamatay tayo mitla amin dito'y. Gapo iti kinagamrod ti Reyna. Aywan, kanulungan mi timbagam. Pumanaw tayo dito yan. Mitamit laang. Hala, agunay tayaon. Sige, paksatan tayo ida. Sumuko kami. Kakadwa. Sumuko tayo. Sumuko tayo. Pagbalinin yun a soldado siyo, dagiti soldado iji palasyo mi. Wen, nasaysayatan ti kasta mapasamak. Ngam ti mapatay mi amin ida. Prinsipe Harold. Ado ti napasag kadakwada. Prinsipe Harold,
Noan niya ti ikadang mo, iso ti masurot. Dagiti tattao di ti pagarian. Sa dino ti papananda. Hello! Pumanaw tayo dito! Manawag tayo dito ang pagkarian! Tumalaw da. Hoy! Da kayo nga dipan! Ang subli kayo! Pumanaw kami! Gaputawan asim arena! Ang subli kayo! Saan Kita nyo tiray na! pagkaangas? Aday ta, Apo Reyna. Naramid men ti maiparbang para ken ka. Saan kayo apumanaw? Pangaasiyo. Naipakat kun ti ammo ka panangagas ken ka, Apo Reyna. Kaputa itay. Kahit natumba ka. Kahit ita, tamok ka nasayaat kan. Ituloy mi ti pumanaw. Kaputa naranggas ka unay kada kamay. Pudno nga di pun na kami laang dito'y palasyom. Ngumdakil ti maitultulong may. No awan kami nga agmulmula iti pagay ken daduma pay. Awan ko matitaraon dito'y palasyo. Hanggang naranggas ka unay, Apo Reyna. Ikarik, saan na maulit pa'y? Pangaasiyo, saan kayo apumanaw? Saan dak kumaapanawan? Nabayagan na di ipapanaw tayo iti pagarian, dama. Kumusta nga tamat tanti inak Arena? Day tatijak masumbatan, Prinsesa Elena. Naitagtagainap ko ang masakit ti inak Arena. Kaya't ko asarong karan ti inak Arena, dama. Matungpal, patgag a prinsesa. Itamat laeng, kuyugan ka amapan ije pagarian nyo. Tapno sarong karam ti inam aray na. Agyaman patgag ka prinsipe. Mangikuyog ta iti sumagmamano a soldados. Tapno isuda ti kadwata. Agyaman unay. Basta para ken ka, patgag a prinsesa. Aramidag ti amin. Nabayagan, day di papanaw ni Prinsesa Elena nga anak ko. Kat kailiw ko na. Kaya't ko na makita. Kat agkindawak iti pamakawan. Apo Reyna. Awan gayam serbi ti biyag ko. Numapukaw ko ti anak ko. Mamatiak nga umay tumot laeng ti anak yaw, Apo Reyna. Kahit sarungkaran na kayaw. Inak Arena. Anak ko, prinsesa. Agyaman nagtadakan. Agyaman unay. Inak Arena. Wen, anak ko, prinsesa. Nagbalbaliw akon. Kat nakaamiris akon. Kat si papalubusak, iti ayan-ayat yo ka ni Prinsipe Harold. Agyaman inak Arena. Agyaman kami, Apo Reyna. Kat yawat kumatan to'y pagarian ka na kayo. Kat da kayon ti makaamo. Inak Arena. Wan, anak ko, prinsesa. Iturayan nyo to'y pagarian tayo. Iti sirib kan kinasayaat yo. Kat naragsakak. Kaputa nagsublikan, anak ko. Agyaman iti panagbalbaliw yo, inak Arena. Ipatpatag kayo. Kasta agman, anak ko, prinsesa. Pakawanan na kuma. Kan kastamutan kadagiti amin a pinasaktak diti pagarian. Agkalaysa kayon ka ni Prinsipe Harold. Kat agbyag kayo asiraragsak. Kat nagkalaysa nga ro da Prinsipe Harold kan Prinsesa Elena. Kat isudan tinangituray iti pagarian ni Reyna Victoria.
Victoria. Iti pa nagbalbaliw ti Reyna, nagbalinan, anaragsak ti pagarian na. Kat naamiris na, anaragragsak gayam ti agbyag, no addaan ka, iti nasayaat apanagpuspuso. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Virgie Paclay, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.